Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, prasma diamanami nanami saluhna, tapahohma dihudulata, tapara deroha nang pikirata, laho mamuji debata, martang yang nahohom mahita. Amin. Mari demahita sian buku ede nomoronom ayat sada rodi ayat tulu.
Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Dihorhon haporsuhon nami nasatokin, jalanan yang ido hasangapon na sumurung, nalumubi hamuliaw na saliling-liling na tuhami. Hami akan aso tumailihon akan natarida, akan tumailihon akan aso tarida, ay namartikido akan natarida, alay na saliling-liling na do anggo na sotarida. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, hupangido hami tuho, sailehon matodim na badiai tu bagasan rohanami, saipaian di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupan ni anakmu Yesus Tuhan nami, sairamuti hami di hamamasa ni pangujunan, pargugui mahami, mangulahon lomo ni roham, asalam marlas ni roha hami midadenggan ni pambahenanmu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hatta tangion hamua patik ni debata di mingguta sadarion iman atas surat di buku Heber bidu 10 ayat 35 sonon ma didok disi ope unang ma bolokon hamu hiras ni rohamuna ay balgado upani ulahi ope unang ma bolokon hamu hiras ni rohamuna ay balgado upani ido sahakna atong rak mangidugugo mahita tu debata lamang ulahon na hobar tu patiki ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobar tu patikmi. Amin.
Tato potima dosata nagudangi dijuluni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala dibata nami na di Banua Gijang para siroha na sumurung midahami koparta tutuhami jala hutopoti hami dosa dohot pangaulisyon nami nagudangi di julum tatap hami marhite-hite asi niroham jala sesama dosa nami saluhutna ala ni pakokop ni anak haholongan niroham Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa Roma hamutuau asa mangulu to dimuna ninna Tuhan Jehovah tung surarara dosa muna songon abit bunga dabdab botardo bahenokku songon itak nang perara songon abit hasuba gabi songon hapas domuse hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hurian itu hata tajahama hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion ima nadienet sian sada Timotius biduonom
Mamuka ayat 10 sada, Rodi ayat 10 Tajahama marsika soring di ayat na parpudi rap mahita majahasa. Alai angguho halak ni debata maporus masiani pariahi mahatigoran hadaulaton haporsiaon holong ni roha habengeton dohot labok ni roha. Kupati maho di zuloni debata na panguluhon saluhut dohot di zuloni Kristus Jesus na makatidakon na denggan di zuloni Pontius Latus. Ay dihajujupang nitikina patarma ibana bahenon ni namartuai pargogo sa sadasa raja ni akaraja Tuhan ni akatuan rapita sa sadasa do naso olomate si ingani hatiuron naso tartopot naso dung di ida jolma ibana daladang tarbering hasangapon dohot hagugun ma ibana rodi saliling liling na. Amen. Ima sahatna atong martua do na tumangihon hata ni debata jalan no peopsa. Amen. Tahatidak ko mahaporsiaw tay so nahitinidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatudusan nato mapalangi dohotano au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana ni tubuh ni si Maria
Nagabi-gabian siya todi porbadia, andorang suhabubuan, ido tuhata, na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanua toru dong ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sugot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia dito di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasisan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu do sugot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin.
horas madihita salutna titing di huriata KP Rawamangun Minggu 5 Oktober 2025. Pertanyaan week Rabu 8 Oktober 2025 masuk pukul 10 siang WIB di Sada Wik Penggilingan di bagas ni keluarga Monggur Siahaan Situa Rusmawati Burmanurung, alamat Taman Modern Jalan Sakura C Sada nomor Sia Cakung Jakarta Timur. 2. Wik Gangkana di bagas ni keluarga Patun Silitonga Rosita Borsitumorang Jalan Rawamangun Muka Selatan Gangkana nomor 17 RT Walu RW 15 Pisangan Timur. Inganan pertanyaan Ruang Timoteus HKUP Rawamangun. 3. Wik Rawasari Cempaka Putih di bagas ni keluarga Situa Mangara Manurung Dumora Baru Siregar Jalan Cempaka Putih Barat 20 nomor 6 Cempaka Putih Jakarta Pusat. Kamis 1 Oktober 2025 masuk pukul 10 siang WIB di Sada Wik Kampung Ambon di bagas ni keluarga Marisi Panjaitan Respa Boru Pardede Jalan Serut nomor 12 RT Onom RW 4 Kampung Ambon Kelurahan Kayu Putih Jakarta Timur. 2. Wik balap sepeda di bagas ni keluarga Rolin Sihombing Jenny Borutarigan Jalan Kayu Jati 5 RT 4 RW 5 nomor 4A balap sepeda Jakarta Timur. Padidion Nabadia Minggu Sadarion 5 Oktober 2025 di Parmingguan pukul 10 WIB Patu paon ni huriata do Padidion tu poso-poso torop nidak dana nama jalo Padidion Nabadia 2 halak sada bawa sada berua. Drama musikal dalam rangka sosialisasi kegiatan misi pekabaran Injil Biro Zending di daerah pedalaman Departemen Marturia HKWP. Hobar tu surat Kepala Departemen Marturia HKWP patu pauma kegiatan sosialisasi dohot koordinasi kegiatan misi Zending di daerah pedalaman Jala Huriat HKWP Rawamangun gabe tuan rumah dohot akka kegiatan boy madi jaha di Harotas Tikting. Tim Biro Zending Departemen Marturia HKWP tinggal di bagas ni Huriata naolo majabui jala mendaftar matu Situa Rosida Boru Siregar dohot Inang Irmawati Boru Tambunan. Tabu amma ditanyangta jala tadukung ma kegiatan pelayanan misi pegabaran Injil Biro Zending Departemen Marturia HKWP on bain sangap di Goarni Tuhata. Bulan Diakonia bulan September 5 bulan Diakonia HKWP Rawamangun hobar tu program dohot anggaran tahun 2025 tapatu pado papungu pelean khusus marhite amplop Diakonia di sude minggu di bulan September dohot minggu perjolo bulan Oktober 2025. Akka program dohot anggaran Dewan Diakonia HKWP Rawamangun 5 seksi diakoni sosial, seksi kesehatan, seksi pendidikan, dohot seksi kemasyarakatan. Konven Pendeta HKWP Distrik 8 DKI Jakarta. Senin 6 Oktober 2025 masuk pukul 10 WIB di Patu Pado Konven Pendeta HKWP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di HKWP di Gereja HKWP Resort Immanuel Kelapa Gading Jakarta Utara. Sude Padita Diakones Bibelfro dohot Ina Sarfat asamad dohoti konveni. Bulan Musik HKWP Rawamangun 2025. Seksi Musik Dewan Marturia Patupa Bulan Musik HKWP Rawamangun 2025 marhite patu begehon musikalitas sian piga-piga negara songon natar surat di Harotas Tikting informasi boema menghubungi Gita Pangaribuan
Rap Mahita Mamuji Tuhatta jala dohot berpartisipasi di bulan musik pasangat Gowarni Tuhatta. Kunjungan remaja Minggu 12 Oktober 2025 naing patupaun ni Huriatta do kunjungan remaja Tuha KIP Sudirman Jakarta niuluhon ni Padita John ni Rumah Horbo STH madohoti ibadah minggu umum pukul 8.30 WIB jala dipatupa do penampilan tortor dohot patu begehon pujian marhitekur sipul permingguan dipatupa do sesi ramah tamah dohot peserta 50 halak. Kegiatan kesehatan pelayan sekolah minggu tahun 2025. Guru sekolah minggu, seksi sekolah minggu dohot pendamping praremaja patupa acara kesehatan pelayan sekolah minggu tahun 2025 nanaeng di patupa tanggal 10 sada dohot 12 Oktober 2025 inganan Anyer Banten dohot peserta hira-hira 40 halak. Minggu 12 Oktober 2025 permingguan sekolah minggu dohot praremaja hot do merdalan songon nasomal alai dangadong kelas. Ibadah sinantam sada mula atta pukul 7.30. Ibadah sinantam 2 mula atta pukul sia. Jala praremaja mula atta pukul 7.30. Pemusik sekolah minggu manang pemain keyboard. Sekolah minggu HKIP Rawamangun manogihon ruas ni Huriatta HKIP Rawamangun na olo gabe pelayan pemusik di permingguan sekolah minggu dohot syarat boy ma dijaha di hartas titing pendaftaran dohot informasi boy ma makubungi Jessica Boru Tambunan dohot Nella Boru Tarihoran. Pelatihan dirgen manang konduktor kor hobar tu peningkatan pakobasion paduan suara wik dohot kategorial seksi musik rap dohot seksi pendidikan patupa pelatihan dirgen dohot vokal. Kegiatan di patupa 5 hari pertemuan jala mulat tama tanggal 17 Oktober 2025 di Gedung Sinantam. Dohot pernyataan boy ma dijaha di harotak siting pendaftaran pinomat Kamis 10 Oktober 2025 jala boy ma menghubungi Mas Tarina Boru Hutajulu dohot Yulisia Boru Siahaan. Ruas namoding nah di hari Jumat 3 Oktober 2025 nunga jumolo moding sahalak ama situa Washington mangiring butar-butar umur 20 tahun hinabaluhon ni Inata Pasadena Melina Boru Tapulon alamat Jalan Bandeng Taman nomor 17 RT 12 RW 5 Rawamangun Jakarta Timur Wik Rawamangun Tolu Tuudean Sadarion 5 Oktober 2025 di TPU Menteng Pulo Jakarta. Tuhat tama na mga leon gogo doho pangapulion di keluarga na tininggal honna. Tambahan na marsahit. Herlina Boru Tagalung, Wik Kampung Pertanian, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan R424. Pelean dohot akaudu ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung di barade ni Huriatta di pasu-pasu di Batama akka barita masa dohot ulaon akka sipatu pauta bahen sangap di Guarna songoni matiting di Huriatta minggu sadarion mau liate. Ayat sada laos taparadema piliata.
Damini debatana sumurung sian saluhutna roha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Amanginang nahinaholonga di bagasa Yesus Kristus di minggu pasapulono podung Trinitatis hatani debata dihita imana tarsurat sian Habakuk bidusada mamuka sian ayat 12
sahatu ayat 10 itu songon mahatana disi. Daho do ale jaho bade bataku sian narobi dope nasun badia diahu dang tagamo mate hamil wasommu ale jaho bahen uhum do ibana ubahe dipatidang ho jalabahen pajora ado ibana ubahen ojak ibana dibahen ho ale dolok batu pita situtu do matam ubaheso tarpaidaidaho naroa jaladang tarbahen ho marsobu-sobu mida pangarupaon boasa matung paidaomu pamupusi tung sipho molo dibodut halak parjahat na tumigor sian ibana jala tudoson akadeke laut jolmai di bahen ho tudoson gulok-gulok tahena somar raja tung saluhut do disitak nasida tugijang marhite-hite hail jala di papungu di bagasan jalana jala di ojat tu bagasan hadak kadanganna alani marlas ni roha ibana jala marolo-polo dibaheni ubahem mamele ibana tu jalana jala manutung daupa tu hadak kadanganna ai binahen ni do napu partalianna jala talmisi panganonna alai dung songoni tung parumaronna ma jalana jala datanna mabunui akka bangso parbegu so marpasadian isima sahatna oras madihita manginang selamat hari Minggu nama dohoti parmingguon di gereja nang marhite live streaming di minggu ta sadarion imana di pahobar tu bulan musik di tonga-tonga ni huriata huria HKBP Rawamangun Ganup bulan Oktober saya di Patupa huriata do bulan musik jala di bagasa taunon mengambil tema nuansa etnik Tionghoa ido teh Tionghoa ada teh ido Cina jadi ida Chinese kita tahun ini molo di tahun nasalpu yaitu budaya-budaya Nusantara mulai Sabang sampai Merauke amanginang saha matuhita temani mingguta Tuhan Allah Maha Kudus dan Maha Tahu nasun badia dodebata jala parbinoto di saluhutna. Saya bangga kepada orang tua, kepada amang inang yang boleh ibadah setiap hari Minggu di tengah-tengah hatuaumu tarlumobi ma akanaro tu bagas joroon nato tu sahali sadana nidok niaka amang dohot inang molo pe hacit dagingmu molo pe sipata dang boy modom jalapas mara mungkin tikina molo saha tu garejon molo nunga dunga wehe na kijam tolu jala ala soboy modom mungkin olo de sipata hitakan gabe modohodok munga jam 7 ala boha ala hatop nakin hehe alai nahudo disi moloro hamu di bagasan hurion di garejaon nalahodohono mudo tuhami tuakayana komu nasolu padohamu maradopon debata ukolong rohata maradopon debata bahkasipata maradopon hahipasota tadokon saya mengingat Tuhan saya mencintai Tuhan maka saya datang beribadah kepada Tuhan. Ido ubahen amanginang mulo saya dong dape rohana madok martangiang rohana madok marminggu rohana madok beta tu ulaun nadenggan tu ulaun nihuria na hudok matuhita na somago hita
sian adopan di debata. Napa duahon? Adong do krisis di partikian nuengon, krisis jati diri, taringot tuaka sudu nau poso bohana sida tu pardalanan ningoluna sida, ai gudang do nuengon sudu nau poso lebih mendengarkan, lebih tertarik tuakana masa dihalakan daripada akana masa di tonga-tonga ni huriata nang di tonga-tonga ni budaya Batak Pak. Saya bangga menjadi orang Batak. Molo di parohau kamu aka amang inang halak natogu maniop kebudayaannya dan tidak terkontaminasi dan bahkan tidak meninggalkan budayanya, biasanya ini akan menjadi tetap eksis. Manang sadia leleng nai gajang ni umurta molo saita tiup dohot taringot tu kebudayaan Batak kita, karena dalam nilai-nilai kebudayaan Batak kita sangat banyak yang baik. Jala memang ditiki nang robarita nauli akana maralo hasomalan aka adat istiadat ni Batak totu godang do nang ngatabalokon alai dia nadenggan dia nauli natok tong marhadomuan tuha porsiaon doho tuha kristenon taringo tu pardalanan ni kebudayaan Batak, maka kita akan terus eksis sampai kapanpun. Jadi taringo tu marnatoras mak molopati palimahon didokon ikon pasangapomu natorasmu adong do upamani halak Batak songonon taringo tu marnatoras ditaba hau toras bae sopo di balian na burju marnatoras iko dapot par saulian. So adong pe patiki, tapi budaya kita Batak sudah mengatakan orang-orang yang baik kepada orang tuanya itu pasti akan mendapatkan berkat. Tapi ketika kita terkontaminasi dengan budaya kebiasaan, apalagi budaya itu kita katakan adalah budaya kafir, itu tidak cocok dengan budaya kita orang Batak, tentu kita katakan mabain hasesega ni pardalanan ningoluta. Diberi kamu do nuengon aka sudut no poso satabi amanginang. Molo merbaju nuengon aka sudut no poso, molo adong di Siboruta, molo adong di Sipahoputa, tapi cang tategor, apalagi rotu gareja nasida. Akan nuengon diberi kamu do aka sudut no poso, udok maco parpahian ni anak buru nuengon. Adong do pahian ni anak buru nuengon, napas satabi hata napas di Sibionai. Pas bajunya di Sibionai, karena itu mode, tren. Jadi satabi hata molo holasa holan diaka tangan naik ba torsabur ma akan sabur, karena memang itu modenya dan itu dibuat mungkin supaya nampak yang mau dinampakkan. Kita nggak cocok itu kan, orang Batak nggak cocok seperti itu. Tormuru dohita memang bohama akahita na tua-tua terimaso dohita, muru dohita, mula adong satabi hata, mula adong di hurion, asing-asing pahiana marminggu jam onom. Anggu jam sada si patah, tang pola ditegori. Alania kanaposo, bahkan mungkin tidak semua orang Batak di dalamnya. Tapi mungkin kita kalau ibadah jam 6, karena ini adalah Batak murni, akana tua-tua, pasti kita marah. Dalam hati kita, wadon nasiajari amang nadon nasiajari inong non. Ketika kita memegang teguh kepada kebudayaan yang baik yang bertentangan dengan budaya kafir, kita tidak akan pernah hilang dari peredaran. Napa tuluhon? Memang adong domadok teori kepala ikan busuk. Memang ikota akui dong 80% madok sega luhutan sega madasor sega luhutan sega uluan sega do sude akan itu runa sega panggom-gomi sega do nakita sega akan tua-tua
sega aka marbadai akana tua-tua na korban na ise aka dagdan. Molo di pasahat di batatu hita songo sada panggomgomi uluan di tonga-tongani keluarga di tonga-tongani huria manang di dia pepinasahat ni di batatu hita jamo tokamu dang hola dirita dang holan ulau tai alai godang hinakam ni hasesega ni ulaun nabi nasahat tu hita godang hinakam ni. Kan sering sekali orang tua berkata seperti ini, biarkan saja kami yang bercerai orang tua, tapi mereka tidak mengerti dampak daripada perceraian ini kepada anak-anak. Molo adong na humurang di tonga-tongani huria, aka molo adong perdebatan bahkan ketidakbaikan di antara gereja atau pimpinan-pimpinan gereja yang pasti dikatakan yang rusak adalah huria, ruas ni huriai. Jadi molo amat dape bapakna omakna, amat dape aka panggom-gomi, amat dape aka namanguluhon ulon na di kantor, manang di dia pe di pasah di batatu imana, saya pastikan bahwa kita akan tetap berada dalam kehidupan yang baik-baik saja. Napa tuluhom ma tu dirita, napa patom ma taringo tu dirita sadiri. Memang amanginang ikon unang lupa hita tu Tuhan. Memang ikon polit do tabain hasomalan nadinggan di tonga-tongani adat tak, di tonga-tongani rumah tangga tak, di tonga-tongani huriat tak. Molo nama ralo doi ikot takasi tamadok daung songono dohami huria, songono dohami keluarga, songono dohami di HKBP. Jala molo sega uluata, sega pimpinata, yang mau kita katakan adalah mari kita yang di bawah tidak menjadi terpecah-pecah. Jalan apau paton tuhita sadiri ma ima taringo tu roha natakang najugul yang terlalu banyak obsesi, yang terlalu banyak keinginan-keinginan yang memang sangat bertentangan dohot debata. Amanginang dang adok ada pejolma nadi halo mohon bersedih ibana. Adong do tehe, adong do nalomo rohana bersedih, gak ada. Ada enggak manusia yang tidak membutuhkan uang? Serius kamu, sudah jolma membutuhkan uang. Bahwa manusia juga butuh namanya tahu orang. Dia punya harapan bahwa kalau dia ini mau dikenal di gereja HKBP Rawamangun ini, dia punya keinginan hasrat bahwa dia punya anak yang baik-baik, anaknya pinter-pinter, anaknya hebat-hebat, bahkan dia bisa bercerita kepada teman-temannya kalau anaknya itu bisa sekolah di perguruan tinggi yang dia inginkan, bahkan bekerja. Itu sebuah kebanggaan kepada dirinya ketika itu diceritakan kepada orang lain. Nunga habitat, nunga lasni rohata, nunga keinginatai aka amanginang molo mekel bahagia mamora madu mahita gabe hita doho boy ditadahala kita alani aka pencapayata. Itu adalah memang hasrat keinginan setiap manusia. Alai amanginang sipata hasrat keinginan manusia itu terlalu ingin membahagiakan diri. HP gabe lupa, nunga adong debata na gabe tersakiti, nunga adong dongata na tersakiti. Ido ubahin amanginang, muruk debata tuaka na masa di tonga-tonga ni bangso Jehuda di tikii. Nunga sada parsada meninggal hotuhani, mereka tinggal di dalam nama Yehuda, tetapi mereka mulai sada persada meninggalkan Tuhan. Mulai sada persada upos rohana sida tu debatana disan
asa tu debata nama boan nasida haluar siat tanah Mesir menuju tanah Kanaan. Mereka mulai kawin campur. Karena bagi orang Yehuda, bagi orang Israel, bahwa ketika mereka kawin campur, mereka akan mengikuti tradisi, bukan hanya tradisi alai sadok, ugamo ni amatam, ugamo ni inatam, dohot ma ikon i ulahonomu, dang holan ugamona alai dohot do, kebiasaan akka pakatayo. Itu sahali molo adong di sonni nang PHKBP hita hudok majo molodong di son amang na mangalap boru ni Simalungun, manang mangalap boru ni Karo, manang mangalap boru ni padok majo boru Jawa. Datung soyatu si hamoti kotik bahasa Simalungun, bahasa Jawa, manang bahasa Karo. Ya pasti tahulah. Namanya istri kita sudah orang Simalungun, orang Karo atau orang Jawa, pasti sikit-sikit kita tahu. Bagaimanapun dang halu pahononna inong ni nani alapna manang among ni manang kebiasaannya, pasti sedikit-sedikit tahu. Apalagi sudah mulai meninggalkan aka panggomgomi amang inang di patudos maulau nasida songon aka jagal songon aka juhud na di atas balanga ma inna aka bangsoni jahobai maradopon aka panggomgomi di pasiak-siak di pagoreng-goreng ay ngerima molo istilahon songo juhu di balanga seperti daging dalam wadah atau bejana. Daging itu mungkin kita katakan kita sebagai bangsa dan kita katakan pemimpin sedang menggoreng umatnya. Luar biasa teh. Pasti yang korbannya adalah lagi-lagi yang miskin, lagi-lagi janda, dan lagi-lagi ini adalah anak-anak. Jalan apau paton nakin ima pangalaho nasida holan nama bahen sonang niroha di bagasan parnguluanna. Ido ubahen martangiang marpangidoan ma panurirang Habakuk maradopo debata di bagasa tikyon marhite namasai manukum ma debata manukum ma si Habakuk tu debata ale Jahoba debata ai boasa ma nabadia ho alai nabadia ho paloasommu ma bangso kasdim bangso naporsea naso porsea tu debata menghukum kami. Kenapa Tuhan bolehkan? Kami adalah kudus, engkau adalah kudus, tapi Tuhan memperbolehkan bangsa Kasdim untuk menghukum Yehuda. Ini adalah kebingungan daripada Nabi Habakuk ketika itu dia berdoa meminta mengelik tu debata asa unang nian pola diulahon bangsa Kasdimi akan aja hati tungolu ni aka bangso Jehuda. Alai amanginang ikon masa doi ikon patu paon ni debata doi molo somuba nasida ikon patu paon ni debatado panguhumon ni bangso na asing tuaka bangso ni debata bangso Jehuda molo somuba nasida jala tutusi tutudo amang inang ikon uhumon ni debatado akana padao holakana sia Tuhan akana terkontaminasi kebiasaan-kebiasaan budaya adat secara khusus yang meninggalkan Tuhan dohot akapang gomgomi naso makalomohon biar mida Jahoba jala akan nasai manangihon suarani hada gingonna ikon uhumon ni debatan amang inang hitana pungudison apalagi hamu na adong jolma di Bagasta adong do todong ta na tinggal di Bagasta na sopola keluarga inti adong do tahe adong do teh sada dua martua ma amang inang mula adong jolma pangisi ni bagas na so apala keluarga inti bapak ibu anak apalagi di partikian noengon teh mol do sipata si matua tinggal di Jabuni parumena manang anakna maul dohudok dah ala godang tantanganna amu mama boto aha tantangan nai. Tapi yang mau saya katakan adalah
manang ise pena dipasahat di pataruho debata jolma tu bagasmu, manang ise pena sida naro tu bagasmu, manang sadia leleng pena sida di bagasmu, ala ingotamu ma si pata ido cara ni debata mama kulingi hamu paingotok kamu diaka pardalanan ningolumu molona humurak kamu si pata nasida do palik katop maboto na humurang hatamu na humurang parengemu. Maaf amanginang, kalau suami sama istri biasanya suami akan membela istri dan istri akan membela suami. Itu udahlah hukumnya. Alai molo manang ise namia di bagastai takas do ditadahita molo humurang amatai molo humurang anatai manang humurang kayana konai takas dotor diboto hahuranganna jalabui do dipake debata manang ise penabongo tu bagasna paingoto kita diakana humurang paingoto kita diaka hasalaan paingoto kita molo nunga marsala hita ena humurang doho dengan cara pakatayon. Mungkin panggoit, mungkin cara mereka bagaimana mereka tinggal di rumah itu. Aikan idon waingon amanginang. Aita bereng dodang pola besi dok hata si pata taringot wakana humurang. Meladonga kana humurang di tonga-tonga ni bagasta boydo si pata naso biasana dungo hatop. Ale tiba-tiba dungo hatop jalan nunga iya sude jabu nunga mangap sude nunga masak sude si panganon teroma inaton ahana masa naik. Ay nunga iyas jabu, nunga iyas, nunga masak sudah si panganon. Itu adalah kadang dalam bentuk kritikan tuhita. Jala ido na dipangido debata, dang sai iko jolma alai tabering ma. Boy dodang jolma di paro debata tuhita alai manang AHPI molo songgo di bagasan parngoluhata nama bahe bocaro hata di bagasan ngoluta ingot mai amang inang boido suku-suku ni debata i di bagasan ngolum taringot tu pardalanan ni ngolum dang sai iko debata langsung madokon mubaho di bagasan rohan dang sai iko nakapar halado padita paingoto kita di akadalata alai. Anak-anak jalanan juga mungkin bisa mengingatkan kita. Mungkin akadongata nasomarama nasomarina boido tong paingotok kita nang di panti asuhan nasida dosia kita alai boido si pata tarningot kita di debata ala nasida. Jadi saya pernah melihat sebuah video dan video ini mengingatkan saya kepada Tuhan akan kekurangan saya. Ubereng maakada danakon di panti asuhan, jala di panti asuhan nonni, anak-anak ini tidur seperti itu. Padahal anak-anak ini masih kecil-kecil, tapi mereka sudah tidur sendiri, makan sendiri, mandi sendiri. Tiba-tiba saya merasa tersentuh, terenyah hati saya. Nah humurang do HP au mangulahon nadenggan. Molohu bereng nasida akada danaki natongon boy mandi boy mangan boy modom sadiri nah humurang dope holoku maradopon debata gudang amang ina halak penamar badai boy doi dohono ta'aha dohono ni debata tu hita. Semalam saya olahraga. Waktu olahraga saya adong madadak bajar-bajar umur 10 tahun marah 14 tahun. Nah olahraga nah asing naraku. Berani membentak mamanya, seorang anak-anak remaja berani ibolang songonon, ibolang omakna, jala ibolang omakna, suaranya begitu kuat memarahi mamanya. Bah luar biasa sekali anak ini saya katakan. Berani menentang mamanya. Ijulu ni natoro gugus suarana iballa-balla makna mamang tahe naraku ibana do namangulaho songoni alai boy do si paingot itu au hormat to tu na tua tuam pantun hormat kau kepada orang tuamu dang sai iko jolo marsahit dang jolo iko sai sada-sada hosaton joy ma padita marulana badia mahita
Asahita boy mangingot debata. Bukan harus Allah berbicara, bukan harus Allah menegurmu. Dang saya ikut jolo dipukul debata pak tai tangat tai sima jujung tai asa tai ngot debata alai manang ahp tadalani sadarion tabereng na pogos tabereng na humurang tabereng na maduma na mamora paingot to kita maradopo debata omma Tuhan na huulahon molo hubereng dong aku na humurang. Omma Tuhan molo hubereng dong aku na mamora burjuma amula ulaon ai pasu-pasu na kodoi. Jadi amang inang, kalaupun kita hari ini berjumpa, perjumpaan kita bukan perjumpaan yang biasa-biasa saja. Biar kamu majona di siamumu habirangmu, kecuali suami istri. Ay molo dipacu pada batahamu, sonari, rabdohot nasida, jumpa hita rabdohot akap menerima tamu, tim diakoni sosial nakin nang lansia nang tumua nasida alai taha mangaliani amplop mulai jam tongonom ranakin nasida di gerejaon. Kalau kita jumpa dengan siapapun mereka nanti di jalan, bahkan kita jumpa dengan seisi rumah kita, banyak hal yang mau Tuhan katakan dalam kehidupan kita. Setiap perjumpaan dengan setiap manusia, atau bahkan tidak hanya manusia, bahkan kosmos, bahkan ciptaan yang lainnya. Nah parpudi amang inang, itu sahali saudo di uhum bangso Jehuda. Jala saudo iko saudo tong uhumon bangso namanguhum bangso Jehuda, yaitu bangsa yang telah membuat bangsanya menjadi menderita. Yang mau saya katakan nahudok dihita siani amang inang porsea mahamu saina uhumoni debatado akapar jahati di dalanna di ulauna molo adong songo kata ni jolma mekel nasida diaka tangis ni jolma mereka berbahagia dalam duka orang, mereka kenyang dalam kelaparan orang, mereka naik pangkat dalam pemecatan orang. Yakinlah sebagaimana firman Tuhan kepada kita bahwa Tuhan akan memulihkan kehidupan kita. Aido debata. Ay memang songok kamu do parrohauna. Say jok do didok parrohaun ni debata tarsongo parrohaun ni natoras maradupun akaya nakonna. Molo pedi uhum anakonnai, molo pedi ingot, molo pedi picang, sipata di gotil, sipata di pastap, sipata ikon karas hatamu tu nasida. Satu tujuannya adalah bahwa dia adalah anakku. Dia akan baik-baik saja ketika aku melakukan itu kepadanya. Lau mulak do ibana muse tuau asa huulahon saluhut nai di bagasan ngoluna. Itu kan amang inang. Sadia lileng boy mohop rohamu maradopon anak kamu. Tahan dohamu sadari mohop maradopon anak kamu. Tahan. Alai di hata doi. Tahan doa mangenna. Muruk dohamu maradopon anak kamu. Muruk. Alai di rohamu saya mula menyanibana nyanina itu tuh pitu alai di pabereng-bereng mu saya rodo mula doina tiak borngi saya di bereng-bereng kamar nai ai mula manian HP mulai dokon unang pola roho ina alai borngi nai di bereng kamar nai di tiup di haul batal nai. Itu adalah gambaran bahwa kita tidak akan pernah dilupakan oleh Allah asalkan kita memang mau berbalik kepada Tuhan. Memang orang-orang jahat, orang-orang kasdim yang telah menindas menghukum bangsa Israel tersebut, bangsa Yehuda tersebut, mereka juga akan kembali dihukum. Jalan asa dong hajahaton na abadi. Tidak ada kejahatan yang abadi. Yang ada adalah hanya kebaikan, hanya iman kepada Tuhan yang abadi. Ai didokod di Psalme 70 ayat 10 70 tolu ayat 10 sasitongna akapar jahati
na tongo mardala do nasida di dalam naladit di hajongjongan nasida satu kinai pai mahon mardalan jalatar suladit nama nasida diaka dalanna. Jadi amang inang molo mohop roham molo jut roham di bainak kadongamu Oma alusna bahwa orang jahat itu sedang berjalan dalam jalan yang licin, hanya tinggal menunggu kapan mereka akan terjatuh. Unang gabe di baloson ay gudang nuengon ni ditogihon donganna marsogoni rohatu alona. Kudang dosongoni amang inang au padita rumah horbo adong dong aku di son ape imana do marsogoni rohatu san ala kompaka tu imana dohok manian sogoro haku tu imana ape dak kiapolan yan aci rohaku di bain dak kiapolan yan makataya tu si gudang alai buido aci rohaku buido sogoro haku na sopola hea hutada ibana holan alani hata-hata ni halakan mulai dokot tuau imate padita rumah horboy sono inna saala na sogoro hatu buido no moli paheba-hebai tuna asing gabi sogoro hana tuau hape tuna asing odak kya pola ora sinang saya niku terus ora samang niku ali bui sogoro molo acit roham molo mardosa dongamu marado poko sai paingotingo ma dang au mabaloson alai de batado ai molo hita aha mahita saya tak do nagali doau, na humurang doau, apalagi akaina na mabaluok kan, inaw, amabalu au hatop, teroma ilunay, dung roy ilunay, tangis may mana, jala dohonon nama, tangadong gogokku. Memang kita tidak punya kekuatan untuk melawan, karena itu bukan yang diajarkan Tuhan, karena pembalasan itu hanya milik Tuhan. Amin. Martangyang mahita. Jehovah debata amanami mauliatema dihatam naung sartu tonga-tonga nami ido tutu Tuhan sipata alani akka waso alani akka hisap-hisap ni daging alani akka ketertarikan nami tuakana asing oi dohami dau tu debata gabe hona mahami alai di paingoto hami marhite panurirang Habakuk asa rohami mangatusi lomoni roham sipata di paingoto dohami marhite nahu idahami naro tungolu nami bahkan naboy pajupang hami rabdohot haha anggi ruas ni huria todong ale-ale paingotok kami asa dumenggan ngolu nami asa dumenggan pangalahon nami maradopo debata molo hu tatap hami huida hami ido dalam mumamicak kami alani Tuhan sai marroha mahami sai marbiso mahami dia do hatam dia do nalahosi paubon nami di roha nang pangalahon nami asa unang hona uhum hami alai asa dapotan hanguluan saliling nilileng na hami ido tutu tang pola sa ikom mangapian hami maradopon akadongan nami alai lo madebata mardabu-dabu tuaka naso makalamohon akanauli nadenggan tarlumobi nama dau maradopo debata alai picang paingot nasida Tuhan marhite akka naposom akka natorasna akka pimpinanna dohot akka ali-alena anggiatmu banasida sopola uhumammu Tuhan Jehovah debata marsogot borhat mahami manopot ulaun pakobasion pardalanan parubatan nami Tuhan upangido hami joloani lakanami asa ahape manamasa arsa kelas ni roha hamaulon mardongat toko
gogoma jupa kami. Tuhan Jehovah debata, martangia kami tuaka ruas ni huriam na tongom marsahit, na perawata di bagasna di rumah sakit, nang narohami, nang na di bagasna be na sohuboto hami di dia marsahit na sida, Hermina huta galung, nyonya si regar boru pakpahan, Serepina boru nenggolan, Rensius tambunan, nyonya tambunan boru pardede, nyonya si mamora boru si topul, si tua Evi boru tambunan, Siti bonur boru si anipar, dohot na sopola huguari hami, Tuhan asima rohamdi nasida, haul manasida asa makila lahon, debatado pandauni, debatado pamalupon, akka ruas ni huriami. Mau liate madiho di bagasa Yesus Kristus martangia kami todopamu. Amin. Mari dehita tapasahat piliata. Mahita Chongchong. Devatana
Ale de bata amanami na di banua kijang odo haroroni saluhut silehon-lehon na dengkat doho na saulibasa na mauliutus upasahat hami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolo pasu-pasu mai calaramoti asa huparhasia kami pelianon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion Tuhai marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami kodang ni seleho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alea manami na di banua kijang, sai pinarbadia mangkoarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomini roham di banu tongosong na di banua kijang, lehom matuhami sadareon hangolua siapari, sesa madusa nami songo panisa nami, idosa nidong hana mardosa tuhami, unang hami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, di sodakot Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakot Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasor homa, damena tuton di munabe.